Muɔr kɔn ben gɔaa ɣöö rut. Ben ben gɔaa ɣöö rut. Ma ben dɛŋ kan gɔaa ɣöö rut. Rul mɛ kä ji̱ nu bakɛ dɔŋ ni rɛy ruac. Ruec tɛm ci rɔɔdɛ lɛl kä ma tɔt lɔc jɛ jɔk kɛ kuec jɛ gua̱a̱m pek thi̱n. Kä jiɛɛn nɛn cɛ rɔɔdɛ lɔ kar cuɔ̱ŋ. Ya, a kuɔt tuɔk wakilɛ nɔ. Kui̱ man guri ɔrɔ nyɔl na ni wal ca dhal kä ka jiök kä liŋ na cieŋ buay puɔth rɛ ŋor rɔ dhal. Tuŋ ri kuɔ luakä lip. Taw kɛ taŋ yɔɔk tɔk kɔn i̱ piöl mi cak a kui̱ da gaŋ. Kä dee lul wuɔk jɔk. Duŋ dee yak piŋ in gaat lep lep mi nyaat jaŋ ben kɛɛl in gaat man jaŋ ci wec wan dee cuɔk in gua̱a̱m. Wec buɔr jaŋ nyaŋ kɛ nɛ lɛr wee wec gat kä mi jaŋ dieu kɛ nɛ kuec lual cany gaat. Juac a puɔ̱ny diaŋ a ciɛ bäk ci ko̱r rial pɛɛk la jal a kɛ cio̱o̱k rot puɔth. Wɛn lum dee dee ruac i̱ gɔaa, lum bul a kɛ ruac i̱ duŋ gɔaa. Dee lum biɛl thoŋ dee ruac i̱ duŋ gɔaa. Lum bi lum ruac dee ruac i̱ duŋ gɔaa. Lum dɔl la kɔŋ a kɛ ruac i̱ duŋ gɔaa. Lum dee thoŋ dee ruac i̱ duŋ gɔaa. Ma lum jandaaŋ dee ruac i̱ duŋ gɔaa. Dee lum biɛl jop pia̱a̱. Nyɛr ku nɛy kɛ kual. Nɛy ɣä kual. Kɔ lap kɛ tha̱t jieny mi nyal mi cukɛ nhɔk la jat kɛ rɛw mi ciɛ dho̱o̱l. Kä bia nyal. Cɛn bi gɔaa kä kun ji̱. Kɛ riaal wi̱diɛn dua̱ny mac buk lumä del pak walɛ ɣän ba dhɔt. Kɔn dɛŋ cieŋ nyaa tuac. Kɔn dɛŋ cieŋ nyaa laŋ. Kɛ dɛŋ cië man biɛl thok. Kap kɛ rɔk ŋot kuën ci duŋ ɣɔk lɔcdä gaat. Nyal cä go̱o̱r run da̱a̱r rɛw. Nyam yɛ nyuɔth wuɔt kɛ liw la ba wi̱c jɛ thiaŋ bɛ ɣän dho̱o̱r diaal cuɔɔc. Bar wi̱c jɛ luth bɛ wäär wä jaak kɔn cuɔk. Mëë ŋot kac ni gua̱a̱dɛ. Cakɛ lo̱o̱th a guɔk kɔn a cië man jɔaa kɔn a cië man wac cakɛ lo̱o̱th guɔ̱ŋ mëë pan. Kɔn a gaat gua̱n dee riak a lo̱o̱th guɔk guɔk kɛn diaal kɛn diaal kɛ ɣɔ̱ nyuɔt. Lat kɛ ruac a ba wee nyuɔt mi tëë mi wa dɔl. Ba wee kɛ cië maram. Ci naath dee kac mandiɛn ni kun ji̱. Thilɛ gun mi dee kɔ da̱a̱k bɛ loc ni jääŋädɛ. Thilɛ mi bi gɔ̱a̱l wä rɛt kɛn diaŋ. Thilɛ mi bi gɔ̱a̱l da̱a̱k kɛn diaŋ. Thilɛ mi bi puɔth däk kɛn bol nyaagɔ̱a̱r. Thilɛ mi bi diw däk kɛn rɔam. Thilɛ mi dee kɔ da̱a̱k kɔn jol ga̱a̱l dɔ̱ɔ̱ŋ. Ruacdi. Kä ruac rɛy dee wi̱i̱ da̱a̱r run da̱a̱ wä lar rɛy tuɔɔc ɣän jɔl luaak ku ka ca̱r jal kɛ bi̱i̱kɛ. Muɔr kɔn ben cua ɣɔw rut. Gun ben cua ɣɔw rut. Ma ben dɛŋ kan cua ɣɔw rut. Rul mɛ kä ji̱ nu bakɛ dɔŋ ni rɛy ruacdɛ. Mi cak a ji̱ nu kuany. Cua kiɛr a bak rɛw ɣer ɣä dhun kueci. Kɛnɛ dhun kuecda. Cua ɣɔn nɛ tu thɔn ɣän jɔk. Kui̱ ɣer ni duɔth kä wek gua̱ndɔɔŋ ɣän wäl kaŋ. Tuut diak ɔ yɛ tuut mi baŋ tuut mi laŋ ɣöö kiɛ cam bil bac. Ruacɛ ni kɛ gui̱th kɛ yɛ gat ɛ kuay. Tuut thua̱a̱n jɛ kuany ruacɛ ro̱l mi bär jɔk. Tuut kɛ luɔ̱k ɛ yom bi kɛ tɛ̈ŋ i̱ kɛn dee niɛɛn ca dɔl ɛ nyuur. Kä kɔrɛ mi di̱i̱t mi yɛ duŋ di̱i̱t yo̱o̱c. Ruac lɔ wä jɔ̱ŋ ni di̱i̱t jɛ ɣɔ̱k tuk. Kɛ bɛ yaŋ lɔɔk ɛ yɛ pal kä dɛɛlɛ. Ɛ la ruac guic ɛ guic math. Wec läŋ ki̱i̱r kɛnɛ wec jiök ki̱i̱r kɛ ki̱n nyaŋ ki̱i̱r. Kɛn da̱a̱n jɔk ɛ tuɔ̱ŋ gan nyɛ liɛɛl. Wec läŋ ki̱i̱r kɛn kun ki̱i̱r. Wakä mat bi tuk rööl diaal ŋuɔɔk kɛ nuäär mi puɔ̱ɔ̱r. Lɛ cäk ruacda luäŋ ni nyuɔ̱ɔ̱n ba̱ny. Cakɛ mat kɛ da̱k yɛn kɛ nyaŋ ji̱ nääl kɛ baal kɛ gaar rum jiök. Bit kɛ gua̱n wec ci bɛ̈ɛ̈ pin mi dat. Cɛ biɛt i̱ nääl kua jal yɛn gaat nyamuɔɔr jalɛ yɛn ɛ gaat ba̱ny. Bi lak jal kɛn ɛ thiäŋ kɛ guur gɛɛkä kɛ lɛk. Bi war jal kɛn nyɔŋ ɛ dɔk ca tuɔ̱ŋ ɛ lat ɛ gua̱n wec. Kua jal kɛɛl i̱ tëë kɔn bä muɔɔk jäl muny jaŋ kɛɛl kɛn muny nuäär. Jäl nyuak kɛɛl kɛn ɛ culuk ɛ jäl cay kɛɛl kɛn ɛ mor ɛ rɛy. Bi ram ɛ duɔɔk dhan man ŋi̱i̱c. Cäŋ ɛn nu bi yɛ kac dɔɔr i̱ ca lap duɔɔk lar wi̱cdɛ jɛ nuɔm mi wä tɛrɛ ba liɛl man ŋɔth. Bi duk wä to̱o̱r in ram ɛn kɛ wath. La wä nuɔɔr i̱ nyuur wi̱i̱da kɔn ɛ kuac da̱a̱ŋ ɛ yak duk. Kɛ cuɔl bɔl bakɛ te wi̱i̱da. Mɛ mëë ci nuɔɔr i̱ juc wal tɔt cu nɛy lɔ li̱em muɔ̱c ni duuc ca. Kɛ rial mi li̱em muɔ̱c ci. Bi tuŋ kɛl ben kɛ mat in ni rom kä baŋ a dääk dhɔr col yɛ buɔ̱m jɛ kɛ nyam a jow riaal. Kɛn kuth bi kɔc cɛ lip. Tuŋ kɛl päl kɛ joor. Cu raa biaŋ bɛ lip ni cäŋ yɛ luɔc raar kɛ bil nyaŋ. Kɛn gaat guɔk guɔk yio̱o̱ tuŋ ɛmɛ ram thi̱n. Wi̱i̱ dam mi cuɔ̱m mi̱th yɛ Katum. Cäŋ ram jäl kɛ tay ni kɛn ŋɔl ɛ luɔ̱ny kɛ dep. Met i̱ cuɛy lɛ̈ɛ̈k bɛ wä puɔth ti̱i̱t ni riey kɛ bääk cäŋ dɛm kɛ nhial bi nɛy tuar jal. Ca ɣɔw ɛ dee bä. Min ya̱rä ya lath gua̱a̱k gɔaa. Thɔŋ kër ɛ luɔm ɛ nyɛ wäl di̱i̱t. Nyɛrɛ lök ɛ nal ɛ kɛn ɛ nhɔk kɔn pal nyɛ maar gat nyal ɛ nyuɔth bol. Buɔl yɛ wur pany nyɛ luɔm yɛ tɔ̱ ci raan nyuɔn kɔn. Ci wut ɛ pär ɛ juɔc. Puɔcä bar bɛ yiëëdiɛn ɛ pi̱w cuk jal bɛ kuur nɛ law. Da̱ŋ wɛɛt ɛ nöŋ riaŋ mi pay nööŋ kɛ ji̱ pöt. I̱ riɔr yal ɛ gua̱diɛn ɛ tuɔr ɛ käc wi̱c ɛ bɛ wäär ɛ wee yɔ̱ɔ̱t. Cɛn ɛ ruut baaŋ la liɛɛp ɛ kuɛl wa da̱a̱r ka nöŋ ɛ na diaal ɛ puɔ̱ny ca̱ŋ. Tuɔ̱ŋ ɛ tamam mɔ lo̱c ɛ thil ruacɛ. Wec dun yɛ nöŋ diöl bi gɔw wi̱c ti pay nöŋ dɛŋ. Wa kuar kɛ lath bä bil i̱ lum dä kɛn raar ɛ gɔw kɔn ɛ kɛk tuŋ gɔw nyaa. Cakɛ lɔ nyal bany piny. Jut jut akɛ nyit i̱ cɔw wi̱c ɛn gäŋ ɛ la ciaŋ. Wec kuɛk kɛn ɛ kä. Bi nyal kɛ bany piny ɛ den jɔk. Cakɛ ro̱o̱n mi di̱i̱t. Cakɛ ro̱o̱n mi di̱i̱t mi la liak ɛ yɛ jo̱ŋ. Ca luɔm nyɛr ɛ ŋuan nyɛ nɛ guan ŋɔ̱ɔ̱ŋ. Bi la rom ŋä thiaŋ mɛ ram ci li̱ŋ wa tëë kɛ guɔ̱l. Cä lɔŋ ŋuɛn cuɔl kua jieen kɔn ɛ cuɔl al jiöök ɛ thaŋ rɔl jaak. Kɔn ɛ kɛŋ nya wuɔl duɔ̱ɔ̱r. Lɛ nɛ nyal ɛ woc ɛ bɛ cieŋ kueth guɔth baaŋ. Wä dee cak ɛ lɔŋ ɛ nɛ biɛl ciam thaŋ pal ɣɔ̱ nyɛ kɔŋ cu gat lɔ ga̱r kɛ puɔ̱th. Ŋuɛn mɛ ba pɛŋ ɛ thoŋ diaal pal ɣɔ̱ nyɛ cieŋ lul bɛ cɔw rɛ ni kiet ni kaak. Kɛk ɛ cuɔ̱ŋ raar ɛ bɛ niɛn ni cäŋ ɛ wat. Ku gat ɛ duɔth do̱o̱r nyan luaak kɔaŋ. Wi̱i̱ diɛw ɛ kur wi̱i̱ yin ɛ wal wä jac jiööŋ kur wäl wä. Mɛ thɔk wä nɛy kɛ ruac wakä wä kɛc ba wec diɛw ni cäŋ. Gɛ̈m wä ciɛ nyäl yo̱o̱c cu nɛy kɛ dee gäm cua nɛy li cuɔ̱ny bi. Ka̱n rɔ juɔc ɛ bɛc cakɛ da̱ŋ ni gua̱a̱m mi cɛ. Ko̱r ŋɔl thuɔ̱k ni ɛn gua̱a̱m. Ca nɛy bi dhɔl ciɛ man cin bi liaŋ ni pec di di̱t wän cuɔ luaak ɛ taŋ nya̱a̱n dɔɔŋ ko̱r yɛ rom ni nɛy däär yɛ pi̱c. Ba gal ɛ wä jaŋ ɛ ga̱a̱ny nyan thok puɔ̱ny ni kek ɛ nɛy yath piny. Kɛn wec nak wec ciɛ lɔac wä rɛ to̱ŋ dhieer yɛ ben ci wec bi pa̱a̱r ni bi wec. Rɔl ɛmɛ kɛɛt ɛ yɔɔr raan ɛ tiɛm ley yɛn däk ni wec ɛ kɔaŋ ɛ nɛy ruɔɔth ɛ piɛth. La wec ciɛ marɔ mi ŋäc wec gua̱a̱r a yɛ mi a tɔ̱ɔ̱m mɛn. Luɔ̱ŋ a thar ruac wi̱i̱dan kä luɔ̱ŋ nɛy duŋ kööri ciɛ man luaar. Ca̱a̱t kɔ wec luɛth mɛt kɛn ɛ gɔl jɔ̱ nyaaŋ. Lɛ nɛy ya̱a̱n ŋual ɛ put yɛ puɔt. Thilɛ do̱r kɛl mi ka̱n cieŋ tɔk ɛ dak kuɛn thi̱n. Jɛ la ga̱a̱c jiök ɛ wëë ɛ wec diaŋ kɛ nɛy ria̱a̱ raan ja̱a̱ riaw. Cakɛ lat baaŋ cakɔ nyuur yɛn gua̱a̱k wec cuɔ̱ɔ̱r gua̱a̱ŋ ɛ cu ko̱r ɛ ŋuɔ̱ɔ̱r. Gua̱a̱k raan ja̱a̱ riaw. Yɛn gua̱a̱k wec waŋ dɔɔk cu ko̱r waŋ ŋuɔ̱ɔ̱r. Yɛn gua̱a̱k cieŋ kuɛk kä bi̱i̱l yööc waŋ ŋuɔ̱ɔ̱r. Duŋ kɔ gat i̱ ciɛ yual kiɛ cuk ku la ŋuɔ̱ɔ̱th. Cakɛ dhal i̱ guic ciɛ Wulaŋ. Nɛ nɛy naath ɛ joc mi nɛy kɛ cɔw raan. Cäŋ ɛ wa nɛy joc ca nɛy cɔk. Yɔl puɔ̱ny cɛn la joc dak jäŋ. Wec ya̱r ɛ di̱mut kɛnɛ jɔk ker maac. Wec guur kuac jiɛm ŋɛn ɛ cuɔth jiök ni go̱o̱k. Wec diw ja̱a̱c jiök ɛn ɛ buɔ̱r cam lɛm ni biɛt den thɔŋ. Cärɛ wec go̱o̱k ŋɛn ɛ dɔɔk. Ni mëë thilɛ liɛŋ ɛ li̱th ɛ nɛy naath ɛ cɔk. Pay kɛ dhɔl kɛ cuɔp Thudan ci gaat wä gɔaa. Thilɛ wä cie mi nyääl mi lɛ nɛn mi nyɛ kaŋ. Ci nɛy gaat diaal ka̱m rɔl. Cakɛ rɛ tuŋ ɛ yuanat kɛnɛ tuŋ thɛ juŋ. Cakɛ rɛ tuŋ ɛ bolit. Tumä tuŋ kuur maylɛ. Ŋuan a bal mɛ ji̱ ta̱a̱ liŋ. Cuay nɛy lɛn kuɔk mi ci duut thi̱n ni rit. Wɛl lapä ni mac raar ba mac da dueny rɛɛ. Bakɛ jal kɔ dɛɛni da̱a̱r ɛ wuri yɛ dɛɛni cäŋ ku wa̱a̱. Da̱a̱r ram ɛ ka̱m bäm ni. Lɛ nɛy naath ɛ ŋi̱i̱c cäŋ ram ya̱a̱ dɛɛ nhɔk. Bi nɛy ɛ pal nyal baaŋ. Ram ɛ wa pal ciek. Bɛ ciek lɛ pal ga̱a̱c. Math ɛ yom ni mer ni ŋuan ni ciek luɔt kɔk. Ruɛl mi ci ni mi wa go̱o̱r ya̱a̱. Rɔ liɛŋ ram kä ki̱th cakɛ pa̱a̱r ɛ yet. Yuɛlɛ ni ɛn ŋäk a rap bi cieŋ mi thal bɛ rakɛ. Jɛn a tɔ̱ ki̱i̱r mi rɛ pay kä man bo̱th wi̱c yan riɛk dɔ̱diɛn bä. Ci kam gan dak man ma nyan cuɔt ci. Cuk kä yio̱w bakä kä yio̱w di ŋot jɔɔr. Bɛ loc ni kɛ tamam ɛ yɛ jat kɛ jɛn dɛl. Lɛ rac ji̱ ni wec yeth. Nɛnɛ i̱ kɔŋ ɛ cam ɣɔn jiɛn col. Ba cam ɣɔn i̱ jiɛn ni i̱ ba rial kɛl kɔk tap. Ɛn cakɛ thuɔɔk rɛw mat ba ŋuɔ̱n i̱ thaar ruacda yɛ ji̱ gua̱l go̱o̱k. Cɛ wädä luäŋ wi̱i̱da cä lom nyam mi gɔaa. Cä mak raan ŋä dua̱a̱c. Ba luäŋ ruac mi thia̱k ɛ bɛ nɛɛk ɛ diaal wee ɣɔn. Ka̱n cam ni kɛn ti̱i̱n yɛ ɣɛn la̱th kɛ. Ɣöö cikɛ la̱th kɛ diaal kɔn gat i̱ pan. Thal wecda ciɛ waŋ kɛɛc kɔn kaar waŋ kɛɛc jɔk riaar. Thal wecda ciɛ waŋ kɛɛc kɔn kaar waŋ kɛɛc jɔk riaar. A ruacda lat kɛ ca̱r ɛ ba jiök. Thol waŋ kɛɛc ba ruacdɛ bek ɛ nɛy kiɛtdɛ. Yɛ nyɛ lëë kɛ kɔn. Bal kɛ nɛy ɛ ka jaak kui̱ ka jiök tap kööri nɛy kɛ näk raan wal mec. Ka jaak kɔŋ kɛ dɛr nyɔk ɛ ben bi ŋuɔ̱n nɛy rɛy wal ba mec bi bany piny. Kɛn bi ŋual nyɔk wä jul pi̱i̱ a lual ɛ yuan ma ɛ tia̱a̱. Mëë la wa i̱ ka jaak dual ŋu lɛn ni cɔk raan. Kɔn ɛ thok go̱o̱r nyaaŋ bum nɛy wi̱i̱da. Kɔn ɛ biëëri kä bum nɛy wi̱i̱da. Kɔn ɛ jol gal dɔɔŋ bum nɛy wi̱i̱da. Kɔn ɛ thɔɔk dɔɔŋ bum nɛy wi̱i̱da. Kɔn ɛ tuk luɔr nyathaay bum nɛy wi̱i̱da. Ca luäŋ ni naak ɛ thuk kɛ wee wä cop kä ca bi guil nɛy wi̱i̱ wa li̱w wa. Nyaŋ ni tuɔ̱ŋ ɛ luɔɔr cär ni dɛr many cath. Kɛ bi tɛ̈t kɛ mi pay ŋuɔk wec wal yɔɔ. Kɛ gar mi rɔ ŋäth mi tɔ̱ɔ̱c thok luaak kɛ pay lɔ bath bar yɛ. Bi nyan ɛ gɔaa yɛ nyaŋ rial nyɛ wal. Nhɔkɛ ni yaŋ ɛ ba liak ciɛ nyaŋ cuɔl go̱o̱ny nyuɔɔn. Kɛnɛ nyaŋ wäl wäl tɛl i̱ bɛc ru. Ci gɔy la pär mɛ raan. Tëëkɛ ram thok ɛ jiäk kä tëëkɛ ram thok ɛ gɔaa. Tëëkɛ mi ciëw ɛ jiäk kä tëëkɛ ciëw ciëw mɛ gɔaa yɛ ciëw tuum bo̱o̱r nya yiëë. Cä luɔny gaat luaat gui̱i̱r kɛ riaŋ. Cä lɛ luɔny gaat kuec dɛɛŋ bä cɛ riaŋ. Cär ni ram mat kui̱ kɛn wun kui̱. Kä ram jäl duɔ̱ɔ̱p ma kaal. Ɛ dhɔr ɛ ba̱ny raan. La nhɔkɛ ni wi̱c. Mi te waŋ cär ni ɣä kuany bo̱o̱r miëër kɛn ɛ col car bit kɛ waŋ gaan daari. Ca dhɔr ɛ bi gɔl yɛ ko̱r wut. Ca kɛ ciöt mi a liŋ i̱ ciöt ko̱r dee buɔk. Kɛn i̱ ciöt diw ga̱a̱c. Kɛ ciöt ma jiök cuɔl duŋ di̱i̱t cär ni ciöt ruɔ̱t gua̱ndɔɔŋ ni ciöt gaŋ luaal kɛ ciöt cuɔl bo̱o̱r duɔ̱ɔ̱r. Lo̱k ram mi la wee ya kɔcdɛ. Wee yɔmɛ kɛn ŋän duɔ̱ɔ̱r. Kɔn jɔk dɔ̱raan ŋuɔk raan. Bi ram mi thon mi dol bɛ riŋ cäŋ kuur mi di̱i̱t bɛ duɔ̱ɔ̱p ba̱ny. Nakä ya̱a̱n da̱k wä nɛ rɔam bakɛ duɔ̱m ni kɛ mal ba ram mi ka̱ŋ ri̱i̱ndɛ. Thilɛ duŋ wec mi da̱a̱ rɔ̱ŋ cäŋ ŋäc jɛn duth. Yaŋ a gua̱th kɛɛliw bɛ täämi rɛŋ wäk kɛ mi kän tak ya̱a̱ŋ. Cäŋ ram guic puɔ̱l ba wee lɛni ɛ ka̱n mi nɛy wä duɔth do̱o̱k kɛ wi̱c kɛn yiey. Jalɛ pecdä gat gua̱a̱r ɛ wä nyuɔ̱ɔ̱n ca bi thöör yɛ bä kä ram ɛ pecdä. Cäŋ ni wän kuɛk ɛ jälɛ pecdä. Cäŋ ɛ wän waŋdɛ wä gua̱a̱l kuän ŋäni cak kɛ ram bi ŋak ruac. Luk ɛ pek dɔ̱diɛn wä nɛy ji̱ cuɔl yɛr kɛ ker manyɛ ruɔ̱n. Rial ɛ tuŋdɛ kɛ mi ca jal lɛm. Duäcä luth mi gɔ̱a̱r mi thok mi a jal lɛm. Ɛ wee cäŋ ɛ yaŋ mi lɛm mi ri cäŋ ma wäär. Ɛ wee ri naŋ ti bi gaat gua̱a̱r guɔ̱rɛ. Wa wee ri naŋ ti bi gaat gua̱a̱r guɔ̱rɛ. A ru len cäŋ baaŋ a wec mi ŋäth nɛmɛ. Cä yaŋ jɔk. Cä yaŋ a gua̱a̱ i̱ go̱r ben ŋua̱a̱ŋ ma rɛy cɛ ŋua̱a̱ŋ. Ci buɔ̱m wut ɛ bɛ thuk däär yɛ la kac kɛ la ram dual kɛ wecdiɛn ɛ. Cäŋ ɛ bä nyuɔt kiir kɛn man wec ɣɔn kan mi ram nyi dhɔm wi̱c bɛ lɔ tëë. Kɔn gaat gɔal dhiaŋ, dhiaŋ ɛ cak kuɔth mi nyääl. Cäŋ ɛ bi tuuc jiɛɛk ɛ ŋa̱c ɛ kuany luaal thua̱a̱n ɛ yɛ wecdɛ gɔl kɛ gik. Cak lan i̱ yal wec ɛ dɔ̱ŋ mi gar mi pay kɛ jɛ bi cuk ɛ lɔ guɛylɛ. La wä kuay wi̱i̱ nyal cieŋ ŋa̱ckɛ rɔ yɛ mä ŋäc bär ɛmɛ. Bär ŋa̱ckɛ nyi yɛ ɣän ɛ tuŋ duɔ̱ŋ. Ŋa̱c ɛ gaat gual buɔy kɛ ŋa̱c ɛ gaat diɛw buɔy. Kɛ ŋa̱c kɛ gaat cam buɔy. Ŋa̱c kɛ gaat gual nhial lip lëë. Ŋa̱c kɛ dhɔr jɔk lip lëë. Mɛ pem lip lëë. Ŋa̱c kɛ dhɔr yak kuɔth. Ŋa̱c kɛ dhɔr go̱o̱k lɔaa. Ŋa̱c kɛ dhɔr go̱o̱k lɔaa. Mɛ pem mal lɔaa. Ŋa̱c kɛ dhɔr guɔ̱ŋ kuɔth. Ci gat wacdiɛn ni pɛn yɛn a rɔm yɛth ci yɔl yuɛrɛ ro̱o̱l lo̱ŋ mac ba̱a̱y. Mi ci na thiaŋ ri di cia waŋ luaak. Wec gan ŋi̱i̱c ɛ di̱i̱t ɛ kɛnɛ wec nyɛ gaŋ mi min di̱i̱t. Wec cäŋ ɛ di̱i̱t ɛ kɛnɛ wec nyɛ gaŋ mi min di̱i̱t. Bi cop kɛnɛ nööŋ ɛ lëë bä bi di̱i̱t ɛ ŋo̱o̱k ɛ nɛy gɔl dhol. Cuayɛ kap pɛn ni nhial a ruac wec a gual kä mi dee thok gaŋ gat bɛ riet kɛ riet i̱ lar wän. Kɔl wul min di dee mi biɛt ci jaŋ. Yɛ nya bän kɛ thiaŋ ya kɔ buɔth kin mi buɔth kɛ nɛy thuk i̱ riaŋ. Cu ko̱r ben cop yu baŋ ni wee piny. Ca wee buɔ̱ny cin bol yɛ gaari di naŋ dɔɔr. Ko̱r kɛ rɔɔd nyɔk dɛ wee dan cuarɛ pan yɛ jal ya wee ɣaa yɛ wee cɛl wä. Ku di̱t nɛy cuaŋ ba wulɛ lɛl diee. Cakɛ nɔl wi̱i̱da. Cakɛ nɔl wi̱i̱da. Mal ɣän i̱ pi̱i̱ wi̱c wi̱i̱ go̱ny puɔl yɛ kɛ ti̱i̱ ma kɛn rakä. Ma gar mi ka wa̱a̱ rɔɔd par ku ciek raayɛ. A wee dee mi ciek wi̱i̱. Naan riaŋ mi la dɔk wi̱i̱ juey. Kä mi nyaat ma la̱a̱th bi di̱i̱r wee ni wee bul. Mi ti dhɔl mi tɔt dee jɛ jaw a gua̱a̱r. Mi ciɛ wä bi jɔw a ŋun. Wä lɔcdä miɛr car ni gan nyɛr wän. Duŋ do̱ cä dee wä kɔŋ ni mɛɛr mi nan ŋi jal lam ni. Bi rɔ köp thuŋ mi tɔt mi yɛ thuŋ nyaŋ mɔɔn. Bi thiek i̱ pök dee ni yɛŋ mi cam dee bäŋ jäŋ lar kee. Dee ram ci riɛŋ mɔŋ kut. Nyaŋ mi tɔŋ dhok cär ni ti a piɔk piɔk. Yo bäni jɛ dee yɛ ram yɛ rɔ ŋuɔk kuaŋ. Biŋ ni jal lap a yi wuɔth wä kɔn pɛn ni jut ji̱ gar bar. Ɛ duɔ̱ɔ̱r paradɛn päl yɛ rɔk ya yɔt päl luny. Kä kɔŋ mi kɛc kä kuac ji̱ riŋ nööŋ. Bä röm ki̱n ni ɣä ram. Kä dhɔl lom mi a nuan ŋä män. Dual a tuar yɛ mi a ɣɔŋ mieen. Kä wak ji̱ mat i̱ ro̱ŋ nath wä bak. Lat kɛn i̱ ciötdä yɛ wan ma kaar. Tuar mi yɛn bi ta̱a̱ i̱ guɔth jɔŋ ley. Ko̱ duany jiööŋ ɛ lɔcdɛ ni wal. I̱ kɔn i̱ ko̱ duany jiööŋ. Ŋa̱c ɛ lɔcdɛ ni mëë. Cin yan yɛn ɣöö bi cin pay jäŋ bi pay ɣöö kɔn ɛ dɛŋ jök ɛ rɛ̈ɛ̈k jɔɔk ɛ la ruac kɛ ɣöö gaat cië muɔc. Cu cuɔl yur yɛn go̱o̱ny nya yur ruac kɛ ɣöö gaat cië muɔc. Bi kar kui̱ ruac ni ɣɔw jal bi ŋua̱a̱ŋ ni thɔr yɛn nyuɔɔr yɛ tut ya pal duaar. Bakɔ tɔŋ wi̱c kɔn ɛ gaan man jɔaak ɛ cä bi do̱r ɛ ciek ciek ko̱r. Bä te wi̱c kɔn ɛ gaan man jɔaak ɛ cä bi pɛl ɛ ciek yɛ ko̱r. Kɛ duany jiök ɛ jɛn wadan kä ŋi mi i̱ cäk ɛ pay luaŋ ɛ bɛ wi̱c thum pal luny. Gua̱a̱r ɛ wäär yɛ thia̱k. Gua̱a̱r wäär yuath thiäŋ. Kä ta̱th dhɔr jɔk kä yɛ ma thiec in Jɔ̱ɔ̱n yuath thiäŋ. Wa jɔwda thiëŋ ɛ lɔ kur nyaŋ. Gua̱a̱r wäär bä thiäŋ. Gua̱a̱r wäär yuath thiäŋ. Kä ta̱th dhɔr William thom rɛy thok ɛ yuath thiäŋ. Wa jɔwda thiëŋ ɛ lɛw diee. Ɛ bi ja̱ŋ wä piɛth ɛ rɛy dhol ben i̱ cäŋ ɛ nuaar. La wä piɛth ɛ rɛy cäŋ. Mun jɔŋ beyda wä nyaŋ diaal kɛlɛ wa jak. Wä ji̱ nup ga̱a̱c tuut kɛnɛ dey waŋ. Piny däk rial ga̱a̱c ŋɛnɛ dee nhial kɔaar duɔth. Mun dee nyaŋ gɛɛ piny neen pay kɔaar ya kua̱r ben cual i̱ ciööni piɛl. Mëë la wa gäi i̱ ciöt a pa̱a̱th i̱. Kɛnɛ yi̱th ti mi̱eth thɔŋɔ. Cäŋ bia jiɛɛn ɛlɔ̱ŋ nɛy lɛ diaal kɛ la̱t mi dee nɛy dhal. Cäŋ bi rɔɔd jiɛɛn ɛlɔ̱ŋ nɛy lɛ diaal kɛ la̱t mi dee nɛy dhal. Ŋa̱ckɛ bi riɛy nhial kɛ ŋa̱ckɛ bi thur bieen kä gɛ̈r kɛ riɛy yiëë mi jäl yiëë. Cakɛ tekɛ dec mi rɔm mut pay yiëë kɛ dec mi cäŋ ni pök rɛ̈ɛ̈k. Ci bol i̱ dhɔ mat kɛn thiec duun wee gem ni kɛɛl. Kä ki dap tekɛ nämɛ. Walɛ mɔri mat kɛlɛ kɔnɛ dhɔr bi ɛn mi kɔt yaŋ cuɔl kɛ kir gat kɛ duɔŋ yiëë jɔk ca kɔ dɛɛŋ kɛ cuɔl yɔɔ. Wä ba kɛ jiök dee waŋ kec kɛ mer mal. Kɛ nyaŋ bol ti thok tekɛ yual yi tum tum. Kua cuat yi piny pa duay a kɛ thil wa thaŋ mi ni mat kɛ rɔl. Jɔm ŋä ni duŋ ti run ɛ thul jɔk pɛ yi pay ni ni dual a wa yɛ mundan. Thol daŋ ni kam nyɛ ŋuan. Yokɛ kam pur kɛ ben kɛ yaŋ kɛ wee cua yɛr pɛ. Cakɛ rɛy pi̱i̱ni duɔɔr bɛ tɛm mi yɛ kur kuac. Ɛ yi mi duŋ ŋuan. Ɛ jɛn cakɛ yɛl ɛ pɛl. Cakɛ yɛl ɛ pɛl ma wäär ɛ luɔk ɛ jɔk kiɛɛr kɛ bit. Jɔl kɛ ko̱o̱r kɛ nɛy rɔɔc kɛ dep lɔ mac ci nɛy rɔ gui̱n jam mi rɛy tiw. Ŋa̱c kɛ ciöörɛ diaal i̱ yee cäŋ min pay ni. A wa päl i̱ yee wen i̱ ki̱n ki̱n. Kuoth mi thäär dɛŋ kɛn määr kɛ cäk lak a bak kɛ yee gɔɔy. Ŋut ji̱ käny kɛ ruac kɛ wec cɔt. Cɛ kuec ti na̱k yaŋ nyuak buɔ̱m yɛ dhuɔɔr riaal mi cul i̱ wek cu. Cɛ luɔ̱c märɛ cuk i̱ mäni. Cuk mäni yɔ̱ŋ ɛ. Cɛ luɔ̱c märɛ cuk i̱ mäni yɔ̱ŋ ɛ. Cuk i̱ mäni yɔ̱ŋ ɛ. Wur mi lar jiääk ɛ lar gɔɔy mɛ kuan ɛ ruac kɛ bɛ gɔaa. Yɛ kac dee yɛ tiɛt nyaŋga. Cɛ rɔl but ko̱r lɔ yɛ kɔm. A wä mɛni bi lak kɔn ɛ tuut nyaar. Dual kuan ŋuɔ̱t kɛ rɔɔdɛ dee kuat. Ram mi dual kɛ nɛ a woi rɔ. Bakɛ te wi̱i̱da. Ci rɔ dee mat kuɔ̱ny ni gek ŋa̱a̱th ɛ ɣöö ci maarɛ cieŋ nɛɛni diaal ɛ ram mi di̱i̱t kueetdi. Rot bɛ̈kɛ ni puulɛ. Cakɛ wee rap pua̱t ɛn gaat kuac jieen gaat cuɔl juc ci ŋuan ɛ gɔl yiëë. Nɛy dee lat kɛ thaak a duɔ̱ɔ̱p in juath puɔk. Wi̱i̱ dam mi riɛm cueeri nɛy rɛl kɛ diaal puɔl. Cakɔ mani ji̱n bääk. Ca kuɛn cam baaŋ cɛ mi ɣɔk ron. Go̱r rɔ di ban mi wäth ni mi wäl i̱ ca̱a̱r i̱ wi̱diɛl lee. Ma ram i̱ wi̱n ŋuɛn ni la käbä. Kɔn a gat nyɛ thok ɛmɔ thia̱a̱ŋ yak rɛl thar waŋ nyak kuɔn. Kun i̱ cieŋ mi yet wi̱i̱ ya. Pɛl ɛ ɣän yaŋ i̱ wi̱i̱ thɛl mi ŋuɛn. Ruac ci ro̱o̱r ɛ rɛɛk ɔ. Cɛ wee go̱o̱r i̱ bol i̱ luaak. Ruac ci ro̱o̱r ɛ rɛɛk ɛ. Yɛ wee go̱o̱r i̱ bol i̱ luaak. Bol puɔ̱ny ɣɔ̱ɔ̱n bakɛ jɛ bɛ la̱t duerɛ. Ɣän ɛ liɛŋ mi cien wärɛ ta̱a̱ kui̱ gui̱nyä ɣän ɛ caar kɛ kɔaŋ nyuɔ̱n ŋuan a puɔ̱ny. Kua tur bul. Cien ni̱n ŋuan ni̱n bi lath ki̱i̱r piny. Tuɔɔk ni yi̱t buɔɔr bakɛ bol cäŋ ɛ lal ki̱i̱r ci kuäär ŋuan kɛ thar mandɛ math. Lunyä ɛ tɛt kɛn ja̱ŋ. Cuɛ luɔ̱ny jök dua̱a̱ŋ jälɛ waan mi bäär in cam rɛ gɔwɛ. Jök dua̱a̱ŋ i̱ diee wec ciek kɛnɛ raan cäŋ ca thuɔl mec. Ɛ dee mi lo̱c kui̱ raan lal kiɛ tɛt. Lal kiɛ tɛt ya wee go̱r bol ɣän jɔk wee jɔk jek ci ruac tuɔɔk ëë cäŋ dee bol jɔk ruac yɛ go̱r. Bol a wäär wiak gua̱n wee nööŋ ɛ rɔɔdɛ bɛ tɛ̈t. Bɛ lɔc thop kɔɔr. Ci naath ɛ dee lat ciɛ mɔŋ mi a jɔk naŋ ɛ dee ŋot kɔn ti ruk dee ruacni rɛɛkdiɛn. Kan ɛ wee kan jɔk naŋ dee rɛ̈t kä thiec ji̱n. Ci kuäär ɛ lat ba ŋa̱c kɛ lɔc ɛmɛ. Kär cäär ëë jaacdɛ tok ɛ kuey kɛnɛ kuey wɛr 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 kɛ kuäär bo̱o̱r ɛ tuk. Kɛ bil cäär kɛ gat kä Nyajuac kɛ bil cäär kɛ gat cuɔl yom. Kuëë wee kɛ gat Nyatiɛw. Ɣɔk di cam ɛ dɔp raar juaak ɛ wi̱i̱ waŋ gat kä Nyakuɔlic. Mun bɛɛ kä kɛnɛ gat ki̱i̱r ɛ ɣɔn nɛn ni ruac cä mun duur. Ëë juac ri̱i̱r wi̱i̱ pany nyan diɛn wec yoc. Ci kueth ɛ bi jɔc cäŋ kɔaŋ ëë gi̱i̱r gi̱i̱r la̱r ɛmɛ rɛ ko̱r yɛ ëë ciɛ kɛɛl lo̱k kiɛ. Rot yio̱o̱k ɛ gɛm ɛ caŋ yɛ kɔn nyapath. Ciɛ naar ji̱ wi̱c bɛ̈c dhol ɛ wal cukdun ɛ kɛl kɛ ji̱ wi̱c ja̱ŋ dhol. Gaŋ ni wec kɛ mec gɔn ɛ dɛɛr ɛ rual. Kɛ gat ci kuan gɛ̈ɛ̈ŋ ŋa̱c ɛ lim cir mɛ bäär mi rɛ jɔk cieŋ man nuɔl. La gat nɛ ra wä cäk päl ɛ mac cäŋ ciek la wee ba kɔk. Bi kuäär ruac baŋ ruac ɛ mac kuäär an ɛ jɔk nyan lo̱ŋ mat ɛ wi̱c amɛ ci ruɔk ciek dɛ̈ɛ̈ŋ. La makɛ ni kuäär mi bum kɛ lɛ kuäär wec a luäk. Ca kuäär a dee kɔk ɛ kuan nyɛ kuäär köpɛ. Cɛ luk ɛ nyaak ɛ bɛ ba moc. Kam da jɛ ŋuɔk ɛ waŋ nyaŋ kɔn ɛ ji̱ kui̱ thok dan thilɛ kam nɛɛnu. Nak ni rɔ neer muɔ̱cdiɛn nyuur luɛɛl. Thilɛ liacdä mi la dak ji̱ ŋuëë kac i̱ tuuk ɛ da̱a̱ŋ yɛn thɔŋ. Ɛ gɔr gua̱a̱r thar gɛwɛ ran. Gɔr gua̱a̱r ɛ naŋ gɛwɛ ran kä tëë ban nyuɔt bɛ dɔŋ ni wi̱i̱ kɔŋ kä nɛy kɛ wän ŋän gaŋ. Com guul len ni kɛɛl cuac kɛ dɔwdɛ ni kɛɛl kɛ tëë ban nyuɔt. Tiɛndɛ jal cɛ rɛl ɛ gɔl kɛl ka. Wun mi la gua̱a̱r da guɛl. Ka jɔŋ nyɛ cuetdɛ. Ka thoŋ nyan juɛɛl ka liɛr nyɛ ba ŋɔl ɛ guil yɛ kɛl kɛ bi yom. Kɛ waw la luɔk. Kɛn waw da luɔk ŋɛ ɣän gɔl nyuɔt cär ni gɔl cuɔr wa. Kɛn waw da luɔk ŋɛ ɣän gɔl nyuɔt cär ni gɔl cuɔr. Ca interrupted. Kɛ ca in good and oh, ca ŋuɔk in tɔr in dɔr in gɔl na. Okay, a tɛt ci tɔr an cɛ thuɔk, ci tɔr Bol Col cɛ thuɔk, diɛw jɛ mi wa te guath ba kath de rɛw de, jɛn kath de kɛl anyway. Ba nyɔk mi lath jɛ rɛy ko bi karɛw. Ɔ kath de mɛ pay wä diɛw jɛ te mi ci rɔɔd duir thin mi nɛn. Kɛn wä gɔaa mi cɛŋ cɛ bɛ tonight kä dee lɛ lɛl irun. Mi dee wä ba kɛ te dee banɛ liɛŋdan kap cuɔ̱ŋ. Ko ci mi dan liɛŋ kɔn di cɛ thuɔk. Ɛn bia ku niɛn kɛ mal wäri kiɛ bia but kɛ mal gua̱n kun in te yɛn thin. Rɛy rolan kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gua̱n kɛ da̱ŋ ŋuan. Jɛn muɔ̱ɔ̱n dämandun Bol Bol rɛy Bol wut in te buɔ̱m mun dhok luth. Wut mi ci diɔk ba̱ny wi̱c. Bia kudos kɛ mal ni wanä. Bye now.